Good morning. Nakapsot nga boses kon sakay pa nakapsot. Good morning. No daytay adu ti misa ti baryo. Nagkaasin na po Dios adu mo dagiti barangay nga naayat nga agdaton. Adda mo dagitay yak amo medyo mapilpilit nga tanod aduma. Nulukas pangarigan ko madayjay saba, no dadduma hami nga maabansaran akanen, taman mano kami maulaeng. No dadduma agsobraan, mabali mo mga iburay kadagitay kaaruba nga medyo marigatan kasjay. Kasangka ko nakadakwada, dagita daton nga saba, kada dagiti uri dagiti gulay, no mabalbalin kanen tayo hanyo nga baybayan nga madadael apaya pinilpili dadagita nga daton di ka pipintasan nga umay dain daton santolaeng madadadael dita kasla maawan dijay masayang kinhaan lang nga dijay iburay mo laengen kadagiti dadduma kaysa dijay madadael kemasayang kunak iso nga dagita pinili da dijay kapintasan tayo umay daidaton kini Apo Dios. No dadduma met mga dijay kapintasan di apanda ited no dijay sabano dadduma ti daton da daytay reaping di mat ngay ka awam mo mangayat nga mangan kanyami uray da mamtina da kayat nga kanan andala kayo no aganak dat singi ay nya aganak da reaping diya mo pamati yon sa dayjay kawan ibagbaga kakabsat nga sayang taos tumat uray da tayo adda di ka babalin tayo ngano idaton mo daytay adda best daytay anasayaat adamo da duma gidaton daytay bagas da idi toy 2015 pay laeng nga nabaybayo impabayo da apaw no piman naagob narigat nga kanen madimat haan man manutikas jay kaday ti kakabsat liti ebanghelyo tayo adda duang ipasimudaag na umuna dagiti mamaestro tilinteg kuna ni Apo Jesus annadanyo dagiti mamaestro tilinteg apay kayat da ti magna iti publiko nga nagayad ti bado da tapno agpamarang da nga aristokrat daytay ko manangato da wenno saan kayat da ti agtugaw iti piyas-piyastaan ginangato atugaw wenno no haan nga ginangato atugaw no dadduma kayat dati makabkablaawan maestro kunada maestro honorable kunada kala kayat dati maagpangato kanukit kitaan tayo matatakakabsat kas di kami ti tao adda tendency tayo nga mabalbalin maitanok tayo mat adda tendency di jeri na tayo nga dadduma kayat tayo mati makablaawan ti publika honorable madaydayaw kala kasi kuma tanog pay sumo no dadduma kasla kitaan yun ang dagkandidato nagaduda nga mapan na nagmayat at dati position na handa magkitaan di bagbagi dano maibagay ka di dayta nga tugaw para kanyak maibagay ka di kapasidad ti utek ko kabaudan di maited ko ka di ti bagik maikari ka di jay moralidad ko akas tao nga agtugaw iti dayta nga position presidente man aging gana ti tanod no dadduma ka talaga nga agkwa kadamo dagiti dadduma piman nga kunatayo uray no supporter la kumamot no sinno mo dayta nga kandidato ay apo kasla feeling isumot ti presidenten kasla piling isunamot ti mayoren ka supporter laeng kala kasi kumamot adda mo igaw dagiti agko na nga laglagi pen nakamtumet ano nakatugaw ka adda di tendency tayo nga mangipangato di bagbagi tayo datay amin adda ngam naham mo maalwadan nakabubuteng nakababain naham mo maalwadan dayto nga kababalin medyo bangking ti papanan na naalas ti papanan na nadugyot ti papanan na adapay jamo pimo sa isamo dayto nga madren nagrana kami iti maysa nga
okasyon. Siyempre, imunada, nakatugaw da dyan lamisaan nga medyo nasango, idi nagpila ti taon, napanangalati, maysa-maysa napanangalati, kaninan, at damay sa atatang, nga nakakalugong met, nakauna nangala. Idi agsubli kam dyan ti tugtugaw. Nagtugaw ijay naranaan na nga di tugaw di ijay madre ti nagtugawan na. Kamangmanganin ani tatangin. Simang po ti madre nakaiggan ti tugay kanin na. That's my chair kunana. Tugaw na kanu di ijay pampanunong taga paintugot na nga tadatoy. That's my chair kunana ka pinapanaw na. Siyak met siyempre nasakit at may rinak at siyempre tatanggaron nga gapumat ta simple laeng mga maka tatang may katoy kabailak ti nga panjigit at di driver ko inakadwaan nga mangan ko agtugaw katoy di madre ko father no aan takan nga madre ang kakait nga kasango no father aan takan ang kakait nga kasango isunat agtugaw kala ko maji panunot ko ori lagas lagbitak di ulo kamang panunot nga that's my chair what for. Kala ko madaya, no daduma kayat tayo dyan mapadayawan. Ngam no, maditi turungan na alas. Amuyo kakabsat, tinatanok iti imatang ni Apo Diyos, dagitay napakumbaba. Tinatanok iti imatang ni Apo Diyos, dagitay ammo na ti agpakumbaba ka dagiti kakabsat na. Ti kunana nga ro di ebanghelyo tayo, ti kangrunaan kunana niya, ti katanukan, idi nga rod, Jangarod kunada James and John da Santiago ken Juan nga kunada ngagkabsat alaen na kamto ti makannawan ken makannigid mo kunana anya ti kuna ni Apo Jesus awan karbangak ti kangrunaan iti pagarian ti langit dagitay napakumbaba nga agserbi nagmayat met ano da kayo ti agawis tapakanen da kam nga papadi Apo kay kayat ko mo ano daduma Kayat kumot ati umayta Apo dito itay nga mga Apo nagmayat mo't Apo lamisaan jikot saram nga di pay maamalan ti kadakkel na di platom nga di pay maawit ti kadagsen na dagiti mangmangan jirwar mabainak pay no dadduma ti kani jay tinidor da daytay plastic nga di mo pa inlaylayat mo pay laeng natukkulan kakaasi ni ina bakit ijay nga mangikot ko jak magkayat nga insulton di nagayab ang panggo ited di jakot sara ta di na mabaling nga usar nagmayat ngam no adda pusom nasulit no malagip yun ni Bishop Quevedo idi iso ti obispo tayo no anya tilin niya dagiti tattao makilin niya haan na kayat ti maserbian haan nga mapan agtugawlatan nga adda para serserbi nga apostolada kada mother butlers kada ko nga iyawat da amin nga kuana di iyawat hanga kas ni kwa kas met na mayat met ngam no daduma kano masobraan madi sungurod ti kunak nga kagurgurak kada kayo no ayabandak nga mangan no anya dagita kasangok latan haan nga no si mangpet ni Apo Padi pagpanawan nyo dagiti mangmangan pigtayo data ni Apo Padi apay niya launay apay kanak amin butyo ugak met anga maanggo anga makan amin may saday jay tinatanok iti imatang ni Apo Diyos iso daytay napakumbaba dagiti agkongko na nga addada ti turay dagiti agkongko na nga addada iti nangato alamisaan iso dati adda di gayadan ti listaan ni Apo Diyos laglagi po nyo dayta nya maikadwa panagdaton daytoy balo dua asiping tiindaton na kuna ni Apo Jesus dakdakkel nga amang tiinted na daytoy ngem dagiti amin nga indaton dagiti nababa nang di bagbaga na ditoy kakabsat anya ka di kabaelam nga idaton mangted ka sigon dayjay kabaelam iti umuna ay maikadwa nga umuna nga maibasa na iti babae nga mga ikayo makiinumak man ko na ni Elias hindi nakainuman ilutuan nakman ti tinapay ammo ti Apo a Diyos mo asibibiyag nga tila arin na kun ka sangsanga putikan
No makantay amin datoy, matay kam ton tibisin kin di anak ko, di DJ tinabatin. Uri jilana na, sang agarapunan, tapag-bike na nga rod. Kano maibos mi datoy awan ton ti kanan mi. Kuna tinasanto na surat ko na dinto maibosan ti Bornay. Inted di babae di kakaisuna nga addakin kuana, haan nga maibosan. Agtalek iti grasya ni Apo Diyos. Itimot may kadwa may baay ti Ebanghelyo tayo. Di may balo nga nang itid ti siping, di kakaisuna ti inted na haan asubsobra. Ti indaton na di ti babae, di kakaisuna nga addaken kuana. Haan at isubsobra dagi di baba nang amo ni Apo Jesus, ti indaton da dagi ti laeng subsobra. Kanya ko na nadakdakkel ti indaton na. Dito'y salsalod-suden nakakabsat, no anya ti kabailan tayo nga ited. Anya ti kabailan tayo, haan nga di kadakkel. Haan nga di kaadukin kabasit. Di kabailan tayo nga ited. Ada ubing nga ibagbagak. Agpahadikan to. Amuiti ko na di, kung ko na di jay mamang na. Haan, Father, apaya, sayang, nagwapo. Mga pinag-aalas kamla amin nga papadin, awan lakar ba kami mga panagkungkunayo, pasig lang nga reject mo ti padin. Nagpaiso ang reject mo, dato'y ropak nga may nga anusan yun, ah? Nga kunada kaslaman la tagisayangan da, kunada ka, tagisayangan da nga, masayang di anak gapota, nagwapo, sayang. Ni abaya, anya kami, reject kam launay matan. Adamo di sabali abangir mat kunada kini po padi nga mahangasyak datoy ata di yon tugag ko na nga feeling agta talaga nga ngasyak kunada. Apay nagwapo ka Father ka nagpadi ka mo, sayang. Apay no gidahaton ka kini Apo Dios daytay reject. Kunana nga ruden, no mangited ka kini Apo Dios nabalintongag. Anya lati kaya yung mga idaton nga Apo Diyosan, balintongag lati utek mo amin nga papadin. At damot na balintongag nga talaga ti utek na kada biyag na kada kami ta na balintongag kami ngam apay kasjay la kadin ti idaton tayo ken ni Apo Dios. Apay nga ibagbaga na dayti kakabsat ngamin no anya ti kabailan mo nga idaton haan nga according awan ti standard na nga adda sursuruten no anya ti kabailan nga idaton iso ti masurot. Halako ma, time. Uray nalaing ka, uray talented ka, uray no adda sa nikwam. No awan ti oras mo, apay napatag ti oras kakabsat. Kadagiti kakabsat nga mother butlers o may dala agdalos, jay oras nga panangidaton da jay para daldalos kam laeng no, awan ti laeng na. No na impapuswan di panangitid mo di oras mo nga tumulong para ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo, dakkel abanag kini Apo Dios. Gunggunaan na kanto. Talent, uray nalaing kamat, nga agtokar, nalaing ka nga agkanta, nalaing ka nga agdekorar, nalaing ka nga agurnos, no haam mo nga iburay, masayang mo laeng. Awan ti maaramid, uray ka no adda talentom no ham mo, kayat nga iburay, awan ti mapaspasamak. Uray no adda kanyam amin nga abilidad no haam mo nga iburay ken ni kabsat mo awan ti mapasamak. The same with treasure. Treaties nga rod time, talent and treasure. Uray di kinabaknang tayo. Uray adu ti baknang mo amin nga baknang no haam mo nga kabailan nga iburay para ken ni kabsat mo awan sir-sirbi day takwartam. Kunana nga rod ka awan sirbi day sa nikwam no haam mo nga usaren, nakabangko laeng takwartam, nakaurnong laeng dita. Kasi mo da laing mo Aggitara man, agkantaman, awan sirsibin na hamos usaren. Uri dagam amin nga daga. No haam nga matalon, tadim makabailan nga talunan, iburay mo, ipatalon mo. Muna na adda awan daga na itid mon. Awan sirsibina, kala ko madyatalon, adda talon mo nga maan nga maus-usar, awan sirsibina. Kasi mo laang kanya tayo. No anya di kabailan tayo, iso ti idaton tayo kini Apo Dios. Anya nga minti perfect nga panangidaton. Anya nga minti kangrunaan nga daton nga ibagbaga tayo. Di biyag tayo.
Daytoy ti kangrunaan adaton. Da kami nga papadi na kainted mi ti biagmin para iti tattaon. Haan nga para di pamilyamin. Agawid akla di balay nakla dumawas iji balay nga maandak nga kukuan inpadawat dakon. Para iti tattaon ni Apo Diyosen indaton mi dati biagmin. Anya nga min ti pagtuladan tayo daytoy maikadua maibasa ni Apo Jesus. Nagpintas dati maikadua nga maibasa nya ti kunana inted na ti biyag na, inted na ti indaton na ti kakaiso na nga biyag na, tapno maitanok dagiti tattao. Dagiti propeta idi, dagiti papadi idi, tinawendala nga agidatdaton ijay templo. Ngam ni Apo Jesus namnaminsan na nga indaton ti bagina, tapno maitanok maisalakan tayo. Di mo ti bagbaga nakakabsat isugurod nga iyasang kaibagak, uray dagiti kakadwak, karkarigatan tayo nga dinasanton amisa, perfect sacrifice nga uray pa adda pagkurangan tayon, ipapatayo ti agkanta, ipapatayo ti agtukaran, ibilang tayon nga mauli nga misa daytoyan taditay ammo, ken tapno adda meaning na. Uray ka adduam tamisam no awan ti meaning na haan nga naimpapuswan ti pannakaidaton na ayat mo lang nga malpas ti ado haawam mo laeng. Kala ko man agmojol, kita nyo ta mojol. Uri nagado nalpas mo, no haam mo mga impapati, awan puso na di inaramid mo, awan mo laang ti kaipapanan na. It is not the quantity, kunana, it's the quality. Kuno kitaan tayo ni Apo Jesus, the perfect offering. Inted nan ti biyag na iso ti laklak amon tayon. Iso ti mang pagpagasat kada tayo, iso mang binbendisyon kada tayo, iso mang sopsopapak dagiti saksakripisyo tayo. Kitaan tayo ti sakripisyo nga inaramid ni Kristo, di biyag na mismo iso nga no ama ka, ited mo ta biyag mo para kadagiti anak mo. No ina ka, ited mo ti biyag mo para kadagiti anak mo. No agbasbasa ka, ited mo ta biyag mo tapno magunod mo day ta atarigagay mo. No agtrab-trabaho ka, ited mo ta puso haan nga sweldo la tikit kitaem. Kuno padi ka ited mo ta biyag mo anya nga rod ore agoy uyak ka na kanya barbaring maalisan amin nga makayhamakid di ako ma. Ited mo ta biyag mo ta iso nga rod day ti puso nga agserbi ni Apo Jesus. Iso nga ti perfect nga daton. Tuladen tayo ni Apo Jesus, di panangited iti biyag. Haan nga di quantity, haan nga di kaadu, haan nga di kadakkel. Di puso, nga maiyayos, maiyanod. Di puso nga maiyanurot iti bagayatan ni Apo Diyos. Ala kakabsat, awis ni Apo Jesus, dekunanan, dua nga puntos, tinapakumbaba, iso ti kangatwan ti imatang ni Apo Diyos. Maikadwa ti perfect nga daton di puso. Di bagi tayo, di kabailan tayo. Tuladen tayo ni Apo Jesus. Bagi na inted na. Iso daytoy laklak amon tayo.